wale i manumanumu loa. A hana nō hoʻi ʻoe i kekahi mea na ʻaʻole kū pono, aia kā ʻaʻole pololei. A inā ʻae, a kāpui aku ke kāhi, kaulaʻi aku nō hoʻi ke kāhi, kū mai ka ua, hekili mai ka hekili, he ʻai ana koʻu hana. ʻŌlelo koʻu makuakāne, ʻAe, hana ʻino i ka meaʻai, a nānā mai ka meaʻai aʻu nō. ʻO ia ka ʻo ia mākou makua. Hana mau ana ʻo ia kōlina. ʻAʻole wale nō. ʻAe. Loa. Inā ʻōlelo ko mākou mākua, ʻōlelo ʻia me kēia, Inā ʻoe ma waho, ia mākou mākia. Inā ʻoe ma waho, ma loko ʻoe. Inā ʻoe ma loko, ma waho ʻoe. Kalama, mai mālama kekahi Ke alualu nei ka poʻe ʻōpio o Lena Hawaii. Inā kākou ʻaʻole kākou kōkua iā lākou, e make ana nō ma laila. ʻO kākou nō no ka poʻe hewa ia. Koʻu manaʻo, ʻume e haumana aku. E mua nei au i nā pānela i ʻōlelo mua i ma mua. Pili nei au i kuʻu poʻe kūpuna. Aloha iā au i ke. Welina ke aloha e nā hoa makamaka o ka ʻōlelo Hawaiʻi e noho nani nei i mua o ke kīwī, kēia ahiahi, no ka pono o ko kākou ʻōlelo makuahine, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo iā ʻoukou a pau i ka nānā ʻana mai i kēia polokalamu ʻo Mānaleo. A makemake wau e like me ka maʻamau e hoʻolauna i ko kākou kupuna Kupuna hiehie, ʻo ia hoʻi ʻo Kupuna ʻElikapeka Kauahipaula. Aloha kupuna! ʻAe, aloha mai. Pehea ʻoe? Oh, maikaʻi. A, lohe wau, ʻakahi nō a, a hoʻolauleʻa ʻia kou lā hānau. ʻAe. Kēlā pule aku nei. ʻAe. Hauʻoli lā hānau iā ʻoe. ʻAe, mahalo nui loa. A, lōʻihi ʻaʻole kāua kau maka, a hele mai a, ua paʻahana kēia hale nei, hale hoʻolele kiʻoniʻoni, a laila, ua hoʻi mai kākou kēia. Hauʻoli nō au ka hoʻi hou mai ma nei nei. Hiki iā kākou ke kūkākūkā me nā kūpuna, me kēia kupuna a me kona kaikamahine no kēia ahiahi. Mahalo iā ʻolua ka hele mai ʻana. No laila, makemake wau e hoʻolauna iā Mrs. Sarah ʻIli. Aloha. ʻAe, aloha. Pehea? Maikaʻi nō wau. Maikaʻi. Nani nō ʻoe ke ʻike aku. Maikaʻi. Pehea ʻoe? Maikaʻi. Oh, ʻo ia ka mea nui. ʻAe, pololei. A me kāna kaikamahine, ʻo Mary Jane Makua. Aloha, Mrs. Makua, pehea ʻoe? Maikaʻi nō wau, aloha kāua. ʻAe, pehea ʻoe? Oh, maikaʻi. ʻO ia ka mea nui. ʻAe, kolohe māua. ʻO ia ka mea nui. No laila, ma mua o ka holomua ʻana, e noi, noi ana wau iā ʻoe me ka ʻoluʻolu inā hiki iā ʻoe ke hoʻomaka me kahi pule. Hiki nō. Pule kākou. ʻAuhea ʻoe e Iēhova e ko mākou Akua, Ka mākou aloha, ko mākou Haku ʻo Iesū Kristo me ka mana ko mākou Kōkua, ʻo ia nō kou ʻUhane Hemolele, e aloha mai iā mākou i kāu poʻe koa nei. Ke hoʻomaikaʻi hoʻonani iā ʻoe no ka nui loa o kou aloha me kou lokomaikaʻi, ua ʻākoakoa mai iā mākou i loko nā hora o kēia pō no ka hana a mākou e hana ai e walaʻau i kekahi i kekahi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila e kōkua, ʻaʻohe poʻe e kōkua iā mākou, ʻo ʻoe wale nō. Ke kaukaʻi nei mākou iā ʻoe no kou lima kōkua e kōkua iā mākou, e hoʻomākaukau i ka māu, kā mākou alelo, hiki iā mākou e kālai ma luna nā mea a pau a mākou e e hana ai, e hōʻikeʻike ai. No laila e kōkua mai papani kou pepeiao, no ka mea ʻaʻole kuli kou pepeiao, ʻaʻole pōkole kou lima. Wehi ka ipu ka lani, nīnīna mai nā hoʻopōmaikaʻi ma luna o mākou. Kōkua iā mākou mai ka hoʻomaka ʻana i ko mākou hālāwai a pau ko mākou hoʻākoakoa mai kēia ahiahi. No laila, e kōkua, ke noi nei haʻa iā ʻoe, ʻo ka nui loa o ke aloha. Nāu nō hoʻopaʻa i waena mākou e kou Akua. ʻO kēia kaʻu lei pule hoʻomaikaʻi hoʻonani iā ʻoe i loko o ka inoa, ka Makua Keiki, a me ka ʻUhane Hemolele, mai ke ao komo ʻole a hiki aku i ke lā pau ʻole. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui loa i kēlā pule. No laila, nui ka hoihoi o kēia moʻolelo a lāua e walaʻau aku ai kēia lā. Akā, ma mua o kēlā, makemake wau e hoʻouna aku i ke aloha i ka ʻohana i nele a kahi tūtū, ʻo ia hoʻi kekahi o ko kākou mānaleo, ʻo Sally Nishimura. A ʻo ia hoʻi koʻu ʻanakē, a ua hala iho nei ʻo ia kēlā mahina aku nei, ka manawa, ka manawa, a ka lā hope loa o ʻAukake. No laila, makemake wau e noi iā Kalani e hōʻike mai kēlā māhele wikiō no ka mea ua kipa mai ʻo Aunty Sally ma mua i ʻaneʻi kēia polokalamu ʻo Mānaleo, no laila he he hōʻike kā mākou e hōʻike aku ai. A ua mālama ʻia ka ka hoʻolewa kēlā pule aku nei. A no laila ke hala iho nei nā mānaleo, nā kūpuna, hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi a he kaumaha kēlā akā he hōʻailona ia e hoʻopaʻa pono ai. A kala mai ʻaʻole loaʻa nō kēlā wikiō iā kākou. Akā, akā naʻe, hiki aku, hiki iā kākou ke hoʻomaka me kēia manaʻo e mālama hoʻopaʻa i nā moʻolelo o ka ʻohana. No laila, Mrs. Uh, Mrs. Ely, hoʻomaka kākou me ʻoe. Uh, ʻo wai kou inoa piha? ʻO koʻu inoa ʻo Sarah Kekela ʻIli. No hea mai ʻoe? Mai. Ua hānau wau i keikumahine mai Hilo, Hawaiʻi. Mm. Hilo ma hea? Uh, Waiakea. Waiakea. ʻAe, ah, ʻae. Ua noho ʻoe a... Ua hele wau i ke kula, pau kuʻu kula ʻana ma ka kula kiʻekiʻe, hele mai i ke kula nui ma Honolulu nei. Oh, ʻAe. Kula hea? ʻO ʻO liʻiliʻi ʻoe, ʻaʻole ʻoe e hoʻomaopopo kēia kaʻana kula he, he, he kākau pōkole. Oh. ʻIke nō ʻoe, kākau pōkole? ʻAe, kēlā ʻano uh, no ke kā, no, no ka wahine komo ana i kēlā ʻoihana kākau, yeah, yeah. kākau ʻae, ʻae, yeah. Commercial, kēlā ʻae, commercial ʻae, school. ʻae. ʻAe, maopopo iaʻu. ʻElua, ʻelua mau kula au e hele ai. Uh, Territorial Normal Training School a me ka yeah. Phillips Commercial. Phillips, right. Maikaʻi. ʻAe, pololei. No laila, uh, ma Hilo ʻoe i ulu a nui a hele ma... ʻAe. Ua male ʻoe kāu kāne ma Hilo? Ma, ma Honolulu nei. Ma Honolulu nei. Ah, ʻehia keiki ma kou ʻohana ma mua? ʻO ʻoe ka hiapo? ʻAʻole. Oh, ʻehia keiki? Uh, ʻeono. ʻEono. ʻEono mau, mau uh, keiki. ʻO, ʻo wau ka lua, oh. ka ʻōpiopio. Yeah. A kēia manawa, ʻehia, ʻehia ʻElua wale nō. ʻElua. ʻElua i ʻO koe. kuʻu keikena a me iaʻu. Oh. Mm. No laila, pehea i aʻo ai ka ʻōlelo Hawaiʻi? Ma ka hale? Ma ka hale pule paha? I ko mākou hele ʻana i ke kula, ʻo ia kēia mea ka, ka kumu aʻo e, e, e ʻōlelo mai iā mākou. Hele ʻoe i ka hale, mai walaʻau ʻoukou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Walaʻau i ka ʻōlelo Pelekania. ʻO ia ka mea ka, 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 nā kumu aʻo e ʻōlelo mai iaʻu. No ka mea, i, i kēlā wā, pau loa ka kumu aʻo o, o uh, kumu aʻo haole. Haole wale nō. Yeah. You know, nui loa ka haole. ʻŌlelo mai iā mākou, mai walaʻau ʻoukou. Hawaiʻi. Ia, ʻōlelo, ka ʻōlelo a Beretania. ʻO ia ka mea loa. Akā, i loko o kuʻu lunakēhala, heluhelu ka ka ʻōlelo ʻo ka ʻōlelo ʻōlelo Hawaiʻi aia ka Paipala Hemolele ʻo ia nō. So heluhelu wau i ka Paipala Hemolele. ʻAʻole poʻe e, e, e kōkua iaʻu i kuʻu heluhelu ʻana, ʻo wau nō ka mea, no ka mea. A kēia manawa, ʻaʻohe poʻe, ʻaʻole nui ka poʻe e walaʻau i ka ʻōlelo, ʻōlelo makuahine, you know, kupaianaha. Akā, ʻo ia, ʻo ia kaʻu. No laila, ma o ka heluhelu ʻana o ka Paipala, Ma i nā a me ka lā. hale pule, a ʻōlelo Hawaiʻi ʻoukou ma ka hale pule? Yeah, Kahi a ma manawa. ka hale, yeah. ʻAe, ʻae. Nā, nā pō a pau, nā lā a pau, heluhelu, heluhelu, pau, hele i mua, heluhelu, helu i ka hope, pau. ʻO ia ka mea āu e hana ai. Yeah. Oh. No, no Keaukaha mai ʻo Noho ʻo Yeah, ia ma yeah, Keaukaha. ʻike nō Kamaʻāina wau. ʻolua Yeah. kēlā wā ma Yeah. mua, kamaʻāina. Yeah, kamaʻāina wau kona tita, kona palala, Oh. ka māmā me ka pāpā. Oh, yeah. Cause kalaiwa kaʻa ʻōhua, yeah, ka Yeah, lākou yeah. hana. Kiʻi mai iā mākou a lawe i ke kula. Mm-hmm. Yeah, yeah, pololei. ʻAʻole wau maopopo loa iā ia, akā no ka mea ʻo Ka piopio, ʻohana. ʻo piopio ʻo ia kēlā manawa. Yeah, yeah. Akā, ʻo wai nā inoa o kou mau mākua? ʻO wai ko lāua inoa? Reverend uh, James Samuel Kekela. ʻO ia kuʻu makuakāne. Kuʻu makuahine ʻo uh, Mary Kaʻulalani Tom Hoy Kekela. Oh, kēlā inoa Kekela kaulana iā kākou ka poʻe I Hawaiʻi. think so. I mean, uh, pololei, pololei. Inoa kahiko. ʻAʻohe nui ka poʻe e ʻike kēia Inoa. inoa o Reverend uh, James Hanoa Kekela. No ka mea, he, he kahuna pule ʻo ia ma Kawaiahaʻo, ma mua. Ma mua. Yeah. Kona kupuna kāne. Oh, yeah. No. Kupuna kāne o kou pāpā. No, no, ku, uh, kuʻu uh, kupuna. Kupuna oh, kāne. Kupuna, oh, yeah. ʻO ia ka kahuna pule, kahuna pule mai Kawaiahaʻo. Kawaiahaʻo. Oh. Ma mua kon, uh, ua koho ʻo ia e hele ma kēia wahi ma Hiwaʻoa. Oh. Uh -huh. Ma mua kona yeah, hele, hele ʻo ia, ʻae. Oh. Ah, no laila, ua nui ʻoe a hele i, i Honolulu nei no ke kula. ʻAe. Hui me kāu kāne. ʻAe. ʻO wai kona inoa? Joseph Kane. Well, kona inoa ʻIliwaʻalani, akā ua ʻoki ʻo ia mm. no ka mea ʻōlelo ai, pehea lā ʻoe e hana No ka mea, he ʻōlelo wau ʻo ia iaʻu, no ka mea, loloa ka inoa. Mm. Ua hoʻopōkole ʻia. Hoʻopōkole. Mm. Kēia manawa. ʻIli. Ah. A laila, ua hānau maila, ʻehia keiki? ʻO wau? Yeah. ʻEhā. ʻEhā keiki. ʻEkolu kaikamahine, hoʻokahi keikikāne. A ʻo wai nā inoa o nā keiki? ʻO kuʻu, kuʻu keiki ka mua, ʻo Ellsworth Kekela ʻIli, a kuʻu kaikamahine, Mary Jane Kaʻulalani Kekela, a Makua, kuʻu kaikamahine, Mary Kaʻulalani Kekela Aho, a kuʻu kaikamahine ʻōpiopio, ʻo Maydeen Kekela Bailey. Oh. A no laila, ʻo ʻoe nō ka helu ʻelua ma ka ʻohana. Hiki iā ʻoe ke ʻōlelo hou i kou inoa piha? A ʻo Mary Jane Kaʻulalani Kekela ma mua e like me ka hoʻokākau a kuʻu māmā ʻIliwaʻalani a Makua. A hānau wau ma Honolulu nei. Ma hea ma Honolulu? Booth Road. Booth Road, oh. Pauoa. Mm -hmm. A ʻelua ʻekolu. O Honolulu, a. Honolulu. A i kuʻu wā ʻōpiopio, a hele iaʻu i a noho ma Hilo me kuʻu pāpā. Kāhea aʻu i, i ka ma, a, kona makua kāne he pāpā. ʻAe. Oh, he pāpā kēlā nou. Pāpā. ʻAe, pāpā. A noho ma Hilo ʻeono paha makahiki. Mm. A hoʻi mai i Honolulu a hele i uh, ke kula Kakolika o uh, Sta. Lucy. Mm. A, a ʻo Hilo, a ke kula Kakolika o uh, St. Joseph's. Mm -hmm. Ma hea? St. St. Joseph ma Hilo. Oh. Ma Hilo, ʻae. No laila, ʻano hānai ʻia ʻoe e ka tūtū, a? ʻAe. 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 Pēlā nō i ʻaʻapo ai ka ʻōlelo. ʻAe, ʻae, i loko uh, ka hale pule. I kuʻu wā liʻiliʻi, ʻaʻole wau e ʻike i kēlā uh, ʻōlelo ʻo ʻohana. Mm -hmm. Kuʻu hoʻolohe ʻana, ka ʻōlelo ʻohana, he pule, he haipule. No ka mea, kuʻu pāpā e kāhea i nā, i nā ʻohana, a ʻohana, hoʻohui iā mākou a e pule. A i loko kēlā pule, ʻo mākou e haʻi i ka paukū paʻanaʻau, a ka hīmeni, a i loko ka ʻōlelo makuahine, a no kuʻu pāpā e pule, pule i ka ʻōlelo makuahine. So, kamaʻāina i ka ka ʻōlelo makuahine a i koʻu wā ʻuʻuku. A hele i Honolulu a hele i ke kula ʻo Kamehameha. Manawa hea i, manawa hea ʻoe i hoʻi mai i Honolulu? A mai Hilo mai i Honolulu i hele iaʻu i ke kula ʻo. 1946. 40. Kūmāono. Kūmāono. Yeah. ʻAʻole 49 paha, ʻaʻole. No ke kula kēlā. No ka. Hoʻi mai ʻana i Honolulu. Yeah. Yeah. 19 kana, 49. 49 a noho i Pāloloa. Yeah. Noho no Pālolo. A hele i ke kula ʻo Star of the Sea ma hope kēlā. A hele i ke kula ʻo Kamehameha ʻekolu a pau i McKinley. A male i kuʻu kāne. He ʻōpiopio, ʻōpiopio, a male iā ia. Kēia a ʻo Ronald, Ronald Makua. A kona tūtū, a kāne tūtū wahine mai ʻo Waihinu mai, kona, a, kona tūtū kāne. A ka tūtū lady ma Punaluʻu, ma ka mokupuni o Hawaiʻi. ʻO wai ka inoa? A, Elizabeth ʻOhikapili. ʻOhikapili. Oh, ʻaʻole maopopo. ʻOhikapili. Mai Kaʻū mai, eh? ʻAe. Mai Kaʻū mai. Noho ʻoe i Kaʻū kai Yeah, noho wau a i Punaluu me koʻu kāne. Palau kona kuʻu hoʻolohe ʻana i kona hoaloha e kāhea iā ia i Palau, Elizabeth Palau ʻOhikapili. Male ʻo ia i John Kaleipō Kiʻi Makua. A lāua e e hoʻi mai i Honolulu a i ka wā e hoʻomoe iā ʻolua. A no kona keiki kāne ʻo Blue Makua, Baldwin Blue Makua. A ma kēlā ʻaoʻao no kuʻu kāne. ʻAe, kēlā inoa makua kaulana nō ia kekahi, a? ʻAe, ʻae. A ʻo ʻoe, like pū me iaʻu, no kou tūtū i hānai iā ia me kona kaikunāne. A i ka, i ka wā ʻuʻuku, a hiki ke, ka ʻōpio, ka, ʻae. Ua hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi kekahi? Liʻiliʻi. Liʻiliʻi. Ka mea ʻano ʻē ʻae. Mea kū ʻae. A, male iā, iā māua, 40 kumamākahi o nā makahiki. 40 kumamākahi. No ke aloha o ke Akua. ʻAe, pololei. Inā ʻaʻole ke Akua e hoʻokome i loko o māua i ke aloha, ʻaʻole hiki iā māua e, e hoʻopaʻa aʻe. ʻAe. ʻEhia a lāua keiki? A ʻolua keiki? ʻElua. ʻElua. ʻElua, ʻae. A keiki wahine, a ke keiki kāne ʻelua. A ʻelima māua moʻopuna. Moʻopuna, a hoʻokahi moʻopuna kuakahi. Oh, maikaʻi. He kua, kualua nō. ʻAe, kualua. A ʻōlelo mai kekahi poʻe, kualua ʻoe? ʻAe, no ka male, uh, you know, ʻōpiopio. No, no ia kumu o loaʻa nā, nā pēpē. ʻEhia, ʻehia āu moʻopuna? A ʻumikumamāhā mau moʻopuna, a ʻeono kuakahi, hoʻokahi kualua. ʻO kāu kuakahi kāna kualua. Yeah, yeah, ʻae, ʻae, ʻae. Oh, hauʻoli kēlā. Pololei, pololei. He hauʻoli kēlā. Maikaʻi kēlā. No laila, ua lawe mai nei ʻolua kahi mau makana e hōʻike aku ai iā kākou a pili ana iā Kahu Kekela. ʻAe. A he inoa kaulana kēlā iā kākou ka poʻe Hawaiʻi. A no ka mea, he mikioneli ʻo ia. ʻAe. I haʻalele iā, iā Hawaiʻi no, no, uh, Nuʻuhiwa, ʻae. No laila, me ke kōkua a kāu kaikamahine, hiki paha iā ʻoe Mrs. ʻIli ke hoʻolauna, hoʻolauna iā kākou me kou kupuna. Okay. ʻO kaʻu mea e haʻi ai, ʻo ia nō e pili ana no kuʻu kupuna kāne, Reverend James Hanoel Kekela. Ua hānau ʻo ia ma Koʻolau, ma Wailua, Oʻahu. He hiki paha ke hōʻike aku kēlā palapala ʻāina, ia, ma ka kiʻi aka. Loaʻa kēlā palapala ʻāina e hōʻike aku ai ka Inā ʻaʻole mākaukau. ʻAe, well, hiki nō. Loaʻa paha. Kēlā wahi o uh, Mokulēʻia. Yeah, yeah, Mokulēʻia, ʻia ʻo ia ma Oʻahu. Maopopo iā ʻoe ka makahiki hea i hānau ʻia ai? Aia i loko o kēia palapala. Kēia mau palapala. No laila, ke hōʻike ʻia nei kēlā wahi, kēlā ʻaoʻao o Oʻahu, o Mokulēʻia. ʻAe, no laila, aia ma, ma kihi, ma ke kihi o luna, ʻae, iā luna o ke kiʻi, loa nō. No laila, uh, ua hānau ʻia ʻo ia ma Mokulēʻia. ʻAe. Mm -hmm. ʻO kēia kahuna pule ʻo Reverend Emerson, ʻo ia ka mea e aʻo ai iā ia mm. ka ʻōlelo, ka uh, heluhelu, a ka kākau ʻana. Mm -hmm. ʻO ia, ʻo Mr. Uh, Reverend Emerson e, e aʻo ai i kuʻu kupuna kāne, Reverend James Hanoel Kekela. Kela ʻEmekona ka mea kau, ke, kela kahu, kahuna pule kaulana i. ʻAe, ʻae. Oh. No laila, i kona uh, nui ʻana, ua hoʻouna ʻo ia i ke, uh, ke kula kiʻekiʻe, ʻo ia nō kēlā manawa ʻo ke kula ʻo Lahaina Luna oh. ma Maui. Maui. Mm. Hele ʻo ia kēia kula ma Lahaina Luna, mau nā makahiki mm -hmm. e aʻo ana iā ia i loko o nā hana o ke Akua. No laila, ʻaʻole hiki ʻo ia e hele a ʻo kēia kanaka e e hoʻouna ʻo ia, no ka mea, ua lohe lākou ʻo kēia poʻe ma Hiwaʻoa, ʻo ia ka, ka poʻe e ʻai i ke kanaka. ʻAʻole, ʻaʻole, no, no, no ke kumu o kekahi uh, paniola. Ua lawe nā keiki, nā, nā kaikamāhine, keiki kāne, a lawe lākou, hana ʻino lākou e hoʻohana i nā mea kupaianaha. No laila, ʻo ka aliʻi o Hiwaʻoa, kona keiki e hana ʻino. Ua lawe, lawe pio ke keiki kēia paniolo. No laila, huhū kēia aliʻi. Aliʻi iā ia. Iā lākou. No ka hana ʻino. A hōʻea mai kēia moku, kēia kanaka ma luna o kēia, he, he, he kapena ma luna kēia moku. A ʻōlelo ʻo ia, ua, ua lohe wau he, he ʻāina maikaʻi, ka poʻe maikaʻi, ʻoluʻolu lākou. No laila, ua ʻōlelo kēia ʻo kona inoa ʻo Jonathan Whalen, ʻōlelo mai e hele ana ʻoe ma ka ʻāina. e hui pū me nā, nā poʻe a pau. Mm. Hele ʻo ia. He aha ka mea e hana ai? Ua hopu ʻo ia, ua nākiʻi ʻo kona mau uh, lima, lima wāwae. Lima, kona mau wāwae. Oh, Kokoke e kalu iā ia. Mm. Ah. Huhū ka, ke aliʻi o uh, Hiwaʻoa no ka mea kona keiki pū e, e lawe e hana ʻino. Mm -hmm. No laila, ʻōlelo mai kēia ka kanaka haole iā ia, hoʻokuʻu, ʻaʻole kēia, uh, kēia kanaka huhū ʻo ia. ʻAʻole makemake kēia aliʻi ʻōlelo mai, ʻaʻole e kalu ana kēia kanaka e ʻai mākou iā ia. Mm. No, ua lohe ʻo kuʻu, ma, kuʻu kupuna kāne, Reverend uh, uh, James Hanoel Kekela. Hele mai ʻo ia, ua, ua kūkā, kūkā kēia uh, Jonathan Whalen mai, mai ka moku mai, he haole ʻo ia. A ʻōlelo mai, hoʻokuʻu ʻo ia. ʻAʻole, he, he, he kanaka ʻokoʻa mai ka Paniola. Mm -hmm. ʻŌlelo mai ka ʻAʻole nona ka hewa. ʻAʻole, he keʻokeʻo lāua. Oh. ʻO ia ka mea, you know. Akā, i kuʻu ma, uh, kupuna kāne, hele e, e walaʻau me kēia ah. uh, aliʻi. ʻŌlelo mai, hoʻokuʻu ʻo ia. Hoʻokuʻu ʻo Jonathan, uh, Jonathan Whalen. E hāʻawi iā ia i kekahi moku. Hāʻawi iā ia nā mea pau āna e makemake ai. Ua hoʻokuʻu, ua lohe. He aha ka mea a kuʻu kupuna kāne e hana ai? Ua pule ikaika ʻo ia i ke Akua. ʻO ia ka hopena. Hopena. ʻO ia ka hopena. Hoʻokō ʻia. Ua hoʻokuʻu, ʻae. Kōkua i ko kākou Akua i, i ka i, pakele ʻo ia. No laila, hele ʻo ia a hoʻihoʻi ʻo ia ma, ma kona moku. A ʻo kēia uh, luna makaʻāinana, makaʻāinana. ʻo ia ʻo uh, McBride. Mm. ʻO, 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 ʻōlelo mai ʻo ia, e kākau ʻoe i kēia leka. Ua kākau ka leka uh, i ka ʻōlelo makuahine a me ka ʻōlelo uh, Beretania. Mm. No laila, ʻo, ʻo kēia kanaka, McBride, ʻōlelo kuʻu, uh, uh, kuʻu kan, uh, kupuna kāne e hoʻouna i ka pelekikena o ʻAmelika, ʻo ia nō ʻo ʻApelahama Linikona. Ua, ua kākau ʻo ia i, i ka leka hoʻouna i ka pelekikena. Akā, ʻaʻole ka pelekikena kēlā manawa, ʻai ʻo ia i kekahi, wahi aʻe. kekahi wahi. No laila, ʻo, ʻo kona, uh, kona ʻaha uh, kānāwai, mm. kona ʻaha kānāwai, Congress, mm -hmm. ʻōlelo mai, hāʻawi kuʻu kupuna kāne, Reverend James uh, Hunnewell Kekela, ʻ500 kula kālā iā ia, oh. a me kēia uaki, mm -hmm. e like me kēia, me kekahi ʻōlelo maikaʻi. ʻO ia ka mea e hāʻawi ai no kona ke aloha, nui ke aloha i loko o kuʻu um, kupuna kāne. Mm -hmm. Ua pakele kēia, kēia kanaka, mm -hmm. uh, Jonathan Whalen. So hoʻi lākou me ka maikaʻi a pōmaikaʻi i kuʻu uh, kupuna kāne. Kupuna kāne, ʻo Reverend oh. James Hunnewell Kekela. No laila, ua, ua hiki mai ka ma ka hapalua hola. ʻAe. Oh, A no laila, makemake wau e kono ka poʻe e nānā nei, inā makemake lākou, e kelepona mai a nīnau kahi mau nīnau. Kelepona mai. A no laila, e hōʻike ʻia ana ka helu kelepona ma lalo, a hiki iā ʻoukou ke kelepona mai. No laila, kala mai. A hiki iā kākou ke hoʻi hou i ka moʻolelo hoihoi e pili ana i kou kupuna. Loaʻa nō kekahi mau kiʻi, a i ʻole hiki ke hōʻike paha i ke, i ka palapala ʻāina o uh, Hiwaʻoa, ʻeā? Kēlā wahi. Pehea ka kēlā kiʻiaka o... ʻAʻole, ʻaʻole ʻo ia e pau ka hoʻākāka ʻana. ʻOe pau. Hiki paha ke hōʻike a hiki iā ʻoe ke hoʻopau kēlā. No laila, a loaʻa ana ka palapala ʻāina o ka Pākīpika. A hiki i ka poʻe ke ʻike a aia i hea kēlā wahi. No laila, hiki paha ke hoʻomau i kāu ʻōlelo? Hele i mua. Hele i mua. Oh, hiki ke hana? Yeah. Yeah, yeah, e holo mua. Oh, oh, okay. No laila, i, i kēia uaki, mm. ai ma uh, Kawaiahaʻo ma, ma hope o kēia, uh, kēia hale. What's that, Hawaiian Mission? Mm, ʻae. Ai kēia uaki ma laila. Ua hāʻawi kēia uaki mai ka pelekikena. o ʻAmelika ʻo ʻApelahama Linikona. Me kekahi huaʻōlelo maikaʻi i loko o ka kēia waki. Ma mua e hāʻawi iā ia ka 500 kālā gula. Gula, ʻae. No laila, ua hana ʻo ia, ua aloha ʻo ia i kēia mau poʻe, a hōʻea mai kēia, kēia leka mai kuʻu makuakāne, kupuna kāne. Eia kuʻu kupuna kāne. ʻO kuʻu makuakāne. ʻO makuakāne. No laila, Mary Jane, ua lawe mai ʻoe a na kou kaikaina i hoʻoponopono i kēia palapala nei. Ke hoʻohana i ke. No laila, hiki iā ʻoe ke kuhi i ka, i ke kiʻi mua? ʻAe. Kēlā kiʻi mua ka mea nui. Hiki iā ʻoe ke hōʻike. ʻO ke aloha ʻo ia ka mole o nā mea pono a me nā mea ʻoiaʻiʻo a pau. A ma lalo ka ʻōlelo Pelekania. ʻO kēlā ka ʻōlelo hoʻonaʻauao mai ke kupuna mai o Kekela. A ʻo kēlā ʻōlelo naʻauao a paʻa i loko kēlā kia hoʻomanaʻo. ʻAe. Ma hope ka hale pule o Kawaiahaʻo. Ma laila kēlā. ʻO ke, ʻo kēlā kiʻi, keiki kāne ma ka ʻaoʻao hema. A no ka makua kāne no kuʻu māmā, James. Oh, kou kupuna kēlā? ʻAe. Kou pāpā. Koʻu pāpā, koʻu pāpā. A hiki ʻoe e? ʻAe, hiki, hiki. ʻAe. A kēlā kona keikināne ʻo Hunnewell. Ah. Kekela. Kona makua kāne ʻo Samuel, a ka ʻanakē ʻo Kauā, a me ka ʻanakē ʻo Kaʻulu, a ʻo kēlā ka kupuna, a a me kona wahine aliʻi ʻo Naomi. A kekahi poʻe liʻiliʻi, maliʻa paha he John, ʻaʻole, ʻaʻole mākou e ʻike i, i kēlā keiki liʻiliʻi. A ʻo kēlā koʻu pāpā, koʻu pāpā. Mahalo. ʻO kēlā kiʻi, he ke kāna, ka kāuna pule a Haʻiwani ʻo Samuel Kawaialoha, kona moʻopuna wahine ma ʻUapo. Oh. Ma ʻUapo, Nuʻuhiwa. A ka makahiki, 1896, o ka mahina o ʻOkakopa. Pēlā moʻo, pehea kēlā moʻopuna, aia nō, Ke ola nei. Uh, no, ʻaʻole, uh, kona ʻohana aia nō ma laila, a i ʻole ua neʻe lākou i Hawaiʻi me ia. ʻAʻole wau e ʻike, no ka mea, uh, inā e heluhelu i, i, i kēlā moʻolelo kēia moʻolelo, paʻa uh, kona keiki kāne e, e male ka Ke, keikina no uh, kuʻu pāpā. Oh. ʻAe. Oh, ʻae, ʻae. A ʻo ia me ke kupuna a me kēlā a ʻo kēia mm. ka, ka ʻāina o uh, Nuʻuhiwa. ʻAe. Oh. Okay. ʻO kēia ka makua kāne no koʻu pāpā, ʻo Samuel. ʻO ia nō ka ʻO ia ka mea e noho ana i luna, ʻeā? ʻAe. Kona pāpā. Kona māmā. ʻO Mariah Layton. ʻAʻole, ʻaʻole mai Hawaiʻi mai. Oh, no hea mai? A, mai Nuʻuhiwa mai. Oh. A, ʻaʻole koko a Hawaiʻi. Oh. ʻO ia. A no koʻu pāpā. A, Kēlā kiʻi ma luna, he ʻae, he ka kahuna pule Hapuku me kona wahine aliʻi, kaikamahine, a me Ioane Kekela, ke keiki a ke kupuna, keiki kāne o ke kupuna. Ioane, Ioane Kekela me kona wahine aliʻi me ko lāua mau Mrs. ʻohana Ili, keiki. hiki iā ʻoe ke kuhi hou, kuhikuhi hou i kēlā kiʻi? ʻAe. Ka mea o luna. Okay. A ʻo kēlā. ʻAe, kēlā, pololei. Okay. A ʻo kēia, kuʻu, kuʻu, kuʻu kupuna kāne ʻo koʻu pāpā. No A he kēlā kiʻi kiʻi. hou, ʻae, ka makuakāne no kuʻu māmā. ʻO kēia, Okay, kēia ka kiʻi. ʻohana, ka ʻohana o kuʻu māmā, kona keikuaʻana, keikeina, a me kona pāpā. No hea mai kēlā kiʻi? No Hilo? ʻAe. Oh. Kona lā hānau, 70. 70. ʻAe, ʻae. ʻO Carrie. Oh, ʻae, ʻae. ʻAe, Carrie, a Helen, David, Esther. Yeah. ʻO kēia, ʻo wau a me kuʻu keikena. Wale nō ma nei. Oh, ka mea e ola nei ia? ʻAe, ʻae. A kēia ka ʻohana o Kekela me nā ma ka ʻaoʻao, ma ka ʻaoʻao no kuʻu pāpā wale nō kēia ʻohana Kekela. Oh. You know, wale nō. Aia ʻoe ma, ma kēia kiʻi? ʻAe. Wā liʻiliʻi ʻAe. Ma hope. Oh, ma hope. Ma hope. E, ʻeia mau makahiki kēlā manawa? A, ʻumi kumamā, oh, ʻo wau. ʻAe. Liʻiliʻi ana nō. Kēia. I loko o laila. ʻUmikumamāhā, I think. Oh. ʻUmikumamāhā. ʻUmikumālua. ʻAe, no, pau. Okay. Pau kēlā. Okay. Oh, kuʻu māmā. ʻAe. Kēia. ʻOe nei. ʻAe. ʻO wau. Kuʻu māmā. A, kuʻu keiki kāne. Joshua. A kuʻu keiki wahine Melanie. A ʻo kēlā he kahuna pule ʻo David Kaʻupu. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. I Kēlā ka kēia. Kaʻupu i Ma Kamehameha. Kamehameha, ʻae. A ka makahiki 19, 1960 paha. Kēlā. ʻAʻole like pū. No ka hoʻomanaʻo ʻana a ka sesquicentennial o, o kēlā. Mm. Kēlā palapala o... Uh, ka nūpepa. ʻAe. Ah. ʻO Helen Stewart. Mm. A ka hoahānau no kuʻu pāpā. Oh. Kona makuahine he keikumahine no uh, ke kupuna. Mm. Oh, ka lua ia, aha. Mm. Haʻalele ʻo ia i kona keikumahine mua ʻo Mariah Kekela. ʻAe. A noho ʻo ia ma me Sarah Ogden. Sarah Ogden. A hele i ke kupuna me kona wahine aliʻi i i Nuʻuhiwa. A i Hiwaoʻa, A loaʻa ʻelua, ʻekolu mau keiki. Ka lua, ʻo ia hoʻi ʻo Rachel, kona makuahine. ʻO ia kēlā. ʻAe. A ma hope kēlā ʻo Susan Kauā. Kēlā Rachel, ʻo Rachel Kalewahea. ʻAʻole. ʻOkoʻa. ʻAʻole. ʻOkoʻa. He moʻopuna. Oh. Rachel Kalewahea, ʻo ia ka keikoʻana o ke O kou pāpā. A kolu, hā ʻo Samuel. A ma kēlā ʻaoʻao nō mākou. He ʻumi, a ʻumi mau keiki no ke kupuna ma Marquesas, ma Hiwaoʻa. A i kona hoʻi hou i ʻApelila makahiki 1899, hoʻi hou iā ia, 12 ona ʻohana. Iā ia me, iā ia me kona wahine aliʻi, me nā ʻelua mau keiki, ʻelua mau poʻe e, e hoʻi mai. A. He hiki ke hōʻike kēia? ʻO kēia ka papa inoa o nā kānaka. ʻO Reverend James Kekela, 75 ona makahiki. Oh, kēlā manawa. ʻAha. Oh. Kona wahine aliʻi ʻo Naomi. 73. A ka makuahine Kaʻulu, Kaʻulu Kekela, 18 he ʻōpio wahine. A Miss Kaʻulu Kekela, 17 ona makahiki. ʻO Ioane Kekela, 30 ona makahiki. A Samuel Kekela, ʻAe kēlā. ʻAe. He 18. James Kekela, koʻu pāpā, 16. A e hiki i lalo i kēia Mariah Layton. ʻO ia e male i kona wā a ʻae, Charles Eustace. ʻO ia, Mariah Layton. A kēlā Napua Kekela. ʻAe, a Reti, he 14 ka pua. ʻO ka pua. Ka pua, ka, ka piha ʻana o, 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 o kona inoa, ka pua o ke kahuli. Piha pono. Rachel Kekela. Male ʻoe ʻo Eddie Kaleiwa hea. Noho ʻoe ʻolua ma Waiʻanae. 30, 40 ona makahiki. ʻO ia ka haku mele me Abigail Pililaʻau i kēlā mele ʻo Aloha Aloha ʻIa Waiʻanae. ʻAe. ʻAe. A ʻo Mariah Layton, ʻo 12 kona ʻohana, ʻae, e hoʻi mai. ʻAe, ʻae. ʻO kēia. Kēlā mau kiʻi kēia ma ma kēia mea ma ka haʻo makahiki 19 69 me kēia mau kiʻi, ʻeā? ʻEkahi, ʻelua, ʻekolu, hā. Kēia mau. ʻO kēlā kiʻi e hui pū me nā ʻohana mai ka kaikamahine mua ʻo Mariah, Mariah Kekela. A Mariah Kekela, male ʻoe ʻo Henry Martin, a, Mom? Henry Martin. ʻAe. ʻAe. A me ko mākou ʻohana, ʻo uh, kēlā makuahine makuakāne, Mabel. Kona māmā kēlā. Oh. Oh, kēia. Kona māmā kēlā. ʻAha. ʻAe. He uh, kani ʻokana. Poʻe kani ʻokana o uh, Kalihi Union uh, Church. Mm. Kalihi Union Church. Oh. He nīnau kaʻu. Pehea lā i hiki ai iā ka poʻe Hawaiʻi ke maopopo ka, ka maopopo uh, kēlā ʻōlelo uh, o Nuʻuhiwa? No ka mea, ua hele aku, hele kou kupuna i lalo a? Yeah. A pehea ʻoe ʻo ia walaʻau ai? Ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi, hiki ke maopopo. ʻAʻole, ʻaʻole, hiki nō lākou e walaʻau i ka ʻōlelo Pelekania. Oh, manaʻo wau, ʻōlelo Hawaiʻi a ʻōlelo pau, pau. Malia paha, mix them up. ʻAe, ʻae, pēlā nō paha. ʻAno kokoke ʻeā? Yeah. Nā ʻōlelo, ka ʻōlelo Hawaiʻi me ko lākou ʻōlelo, a? ʻAno kokoke paha, ʻeā? I ka Makahiki 1970, iaʻu me kuʻu keikena ʻo Mele, e heluhelu e huli i nā leka piha, piha. ʻAʻole e kākau, ʻaʻole e paʻa. ʻO māua e heluhelu. A i loko kēlā, kēlā mau leka e hoʻākāka. Nui ka manawa a ke kupuna e hele. No ka mea, hiki mai ʻo nā aliʻi mai a Fatuhiwa, mai a Tahiti mai i nā hiki e hoʻouna, e hoʻouna i kekahi mau kāuna pule no ka mea, ua pōloli, ua pōloli i ka hana a me ka ʻōlelo a ke Akua. Hele, hele i ke kupuna i i Tahiti, i Hiva Oa, ma mua ka hoʻonoho ʻana a e hoʻomāhuahua i i kēlā Pehea, pehea, pehea lākou i hele ai? Waʻa, moku? Ka waʻa. ʻAe, ʻae, ka Hokuloa, ka Hakuloa. Waʻa kaulua. Ka, ka inoa ka Hokuloa. Oh, ʻae. ʻAe. ʻEhiku mau moku. Hōkūloa. ʻAe. No ka mea, ka ka ʻino o ka ke kai, ka moana a. Piʻi ka kai, oh. ʻAe. A kūkulu hou a Hōkūloa ʻelua. Paʻa pono. Nui, ʻae, nui nā leka e hoʻouna mai iā. Ma waena. ʻAe, lilo. ʻAe, i loko ka ke kai. Kai, e ho, e lana ana kēia manawa. ʻAʻole lana. ʻO piolo paha. Akā, ʻo ka leka e, e, e heluhelu ai me iaʻu a me kuʻu keiki na, ʻUē. ʻAe. ʻUē, kaumaha. Nui ke aloha. ʻAe, ʻae, no ka paʻakikī, no ka hele ʻana, haʻalele ʻana i, i Hawaiʻi. Makaʻu. Noho, noho a ke kupuna i a kona kaikamahine ʻekolu ona makahiki, noho ʻo ia i, i Hawaiʻi. Hele iā Maui i ka hana o ke Akua. I kēia leka e, e hoakāka, e hoakāka, kona manaʻo i, i ka pelekikena o, o Linikona. Hauʻoli i loko kona naʻau no ka mea, E like me i kāna mea e hoʻākāka, ʻo kou poʻe e aʻo iaʻu, hiki iaʻu e loaʻa ke aloha o ke Akua. Pololei. So ma kēlā ʻaoʻao, ma mua ka hoʻohana i ka hana a ke Akua, ʻoki i kona pōkole i kona inoa mai ke kela o ka lani a i ke kela. No ka mea e, e, ʻae, e pūlama ʻia i, i ka, ka hana a ke Akua, pau. Ka manaʻo o ke aliʻi, pau. E hana i ka hana a ke Akua me ka inoa o ke kela wale nō. Ke kela wale nō. No ka mea, hauʻoli ko lākou kēia mau poʻe ma Hiwaʻoa no ka aʻo ʻana o kuʻu kupuna kāne iā lākou e pili ana no ka ʻaoʻao o ko kākou Akua. ʻAe. Yeah. Ka, ʻo ke aliʻi, ua, ua maikaʻi ʻo ia, ua aloha i kuʻu kupuna kāne i kona aʻo ʻana lākou. Maikaʻi i kuʻu, e like me kuʻu kaikamahine e ʻōlelo ai, ke kela o ka lani. ʻAe, kela inoa piha. ʻAe, ʻae. Piha. Kela inoa piha. A ma penei, ʻoki ʻia. ʻAe. ʻAe. Lilo, lilo i Kāonepule, a. Lilo, ʻae. ʻAe. Ka wā e lilo Ua hoʻohaʻahaʻa i kona naʻau. ʻAe. Hoʻohemo o ka lani. A i loko i kēlā leka aʻu e heluhelu ai, mai ke kupuna a i kekahi poʻe o ka Hawaiian Mission Board, a ka hoʻopau ʻana i ka leka, e aloha, e hoa lawehana. ʻO wau nō ʻo James Kekela. Maikaʻi, he nani kēlā. A i loko i kēia, kēia leka i hoʻopau i ke, i a. Hoʻopau ka, ka leka. Ka, i Aberahama Linikona. ʻO wau nō e ka Pelesidena nui o ʻAmelika Hui Pū ʻIa Aberahama Likona. ʻO kāu kauā hoʻolohe. ʻO kāu kauā hoʻolohe. E hoʻopau i, i kona leka i ka pelekikena. Maikaʻi, hiki ai ke kākau leka i ka pelekikena. ʻae, i ka pelekikena. He mea nui ia, mea ʻokoʻa kēlā. Luna makaʻāinana e kākau i leka e pili ana no ka hana maikaʻi o kuʻu kupuna kāne. ʻAe, maikaʻi kēlā. No laila, kēia mau lā, loaʻa paha ka ʻohana e noho nei ma lalo, a? ʻAe. Ua hele ʻoe? Ua hele ʻolua kipa? ʻO kuʻu keikena, ua hele ʻo ia. ʻAe lākou ma, ma Hiwaʻoa. Ua loaʻa mai nei kahi hoa ma ke kelepona. Oh, ʻae, maikaʻi. E makemake ai e kamaʻilio. ʻAe, aloha mai. ʻAe, aloha. Aloha. Aloha mai. Aloha mai kākou. Mahalo no ka hoʻokipa ʻana i. Ka poʻe o ka ʻohana Kekela. Oh, ʻae. A he, ua nīnau paha ʻoe Hailama iā lāua i pehea ʻo ia i kamaʻilio ai me nā poʻe, poʻe Nuʻuhiwa. He wahi nīnau kaʻu inā ua, ua hoʻopuka ʻo Mary Jane Makua kāna nānā ʻana i nā leka. Ma ka ʻōlelo hea i kākau ʻia kēlā, kākau ʻia ai kēlā mau leka? Ka, kēia mau leka. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka ʻōlelo haole. Oh, me ka haole. ʻAe, me ka ʻōlelo Pelekania. Ah. ʻO kēia ka ʻōlelo makuahine, ʻo kēlā ka ʻōlelo Pelekania. ʻAe. Malaki, 27, 98, 95. Ah. Ua hui anei ʻoukou me ka ʻohana no Nuʻuhiwa mai? A, A koʻu keikena. Kona keikeina ua hele ʻo ia. Koʻu keikena a me kuʻu keikoʻana, ua hele lākou, ʻehā lākou. ʻO mākou, ʻaʻole wau e hele kēia manawa. Kēia pule aʻe paha. ʻAʻole wau e hele. Like pū nō wau. Oh, mahalo no ke kaʻana ʻana kēlā poʻe kiʻi me kākou a me nā moʻolelo a me nā leka kekahi. Mahalo iā ʻolua. Mahalo. ʻAe. Mahalo iā ʻoe ka kahe ʻana mai. ʻAe, ʻo ia ko kākou luna o kēia polokalamu, ʻo Kalani Akana. Mahalo e Kalani. Well. ʻAe, e like me ia nā mea e ma luna kēia pākaukau, kēia, kēia ka papahana ma Iune 14, 19 31 o kēia papahana. Oh, 33, 18. ʻAha. ʻO Rachel uh, Kaʻiwiaʻa, kona māmā, ʻaha, e kēia, e ke kiʻi hoʻomanaʻo. No laila. A kō ʻia ka, ka buke heluhelu. Oh, ʻae. Kēia buke heluhelu. Pepeluali 19 30 kēia. Kēia buke heluhelu. ʻAe. No kuʻu pāpā, a naʻu nō e hoʻokipa. ʻAe. No laila, aʻo aku ʻolua i nā, i nā keiki, nā moʻopuna, kuakahi i kēia ma, mau manaʻo. ʻAe, kēia moʻolelo. ʻAe, kēia mau moʻolelo. Hōʻike aku ke kiʻi i kēlā. ʻAe. ʻIke nō nā, nā ʻohana. Hiki nō ua ʻike lākou i ka kupuna, koʻu ʻohana keiki a me koʻu mau moʻopuna. No laila, ʻaneʻane pau, ʻelima minuke i kō ai. A no laila, hiki ke noʻonoʻo e hoʻopaʻa kēia kamaʻilio ʻana me kahi mau moʻolelo hoʻopehopena paha, kahi manaʻolana no ke au, no ka mea, ʻaneʻane hiki mai ka, ka, ke kane, ka melenia hou, ia, makahiki 2000. ʻAe, kokoke. Pehea ko ʻolua wānana i ke au ʻokoʻa no ka poʻe Hawaiʻi, no ka ʻōlelo Hawaiʻi? Loaʻa kahi wānana paha? Paʻakikī. Paʻakikī. Manaʻolana e ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi, ia? Pono, pono nō. Pehea ʻoe, loaʻa kahi wānana, manaʻolana paha? ʻAe ke, ke aʻo ʻana i nā haumāna ka ʻōlelo makuahine i kekahi kula, you know. Maikaʻi kēnā. Nui nā, nā ʻohana keiki e aʻo ana i ke kula. Inā paha ʻaʻole lākou e hoʻolohe a ʻauē no ka mea, ʻo wai ka mea e walaʻau? ʻAʻohe poʻe, you know. E like me, e like me iaʻu e, e heluhelu wau, inā hiki wau, hiki nō kekahi poʻe. ʻAe, pololei. ʻAe. Pololei. Pololei kēlā. So, hoʻomaikaʻi kau. Iaʻu e ke Akua e kōkua iaʻu. So. Kēia manawa, paʻa ʻoe i ka hana me nā kūpuna, ʻeā? Hana ʻoe ma ke ʻano he kupuna ma ke kula? Yeah, ʻae. A kou manaʻo? A, mamake wau e, e hoʻākāka liʻiliʻi e pili ana me ka hānau ʻana o, o ke kupuna ma ka makahiki 18 24 ma Mokuleia. E like me kaʻu e hoʻākāka ma, ma mua ka hoʻomaka ʻana o kēia hana. Inā e, e hiki ka manawa aʻu e holo a e ʻōlelo ai e pili ana me ka mele inoa. Mm. Mele inoa. Loaʻa mākou i ka mele inoa no ke kela. A i loko kēlā mele inoa e hōʻikeʻike e pili ana me kēia ʻōpio kāne. E hele i ka ʻāina mamao. E hehi e like me ka ka palupalu ʻana o ka hehi ʻana, ka hele ʻana. A pēlā nō hoʻi, he keiki haʻahaʻa, pololei, hoʻokō ana i, i, nā, i nā mea e, e wānana. Mm. E wānana. Mm -hmm. No laila, i loko o kēia minuke hope loa, e noi ana, mahalo ana wau iā ʻolua, mahalo nui ka hele ʻana mai a me kou ʻohana i ka ka ʻae ʻana mai i kēia mau kiʻi. A hiki paha ke noi iā ʻoe, hoʻokuʻu iā kākou me kahi pule. Mahalo. A pule. ʻAʻohe ʻoe iho i ka mākou Akua. Ka Makua aloha ko mākou Haku aloha Iesū Kristo a me ka Mana ko mākou Kōkua. ʻO ia nō kou ʻUhane Hemolele e aloha kāua i kāua hewa nei. Ke hoʻomaikaʻi hoʻonani ʻoe Iēhova no ka nui palena ʻole o kou aloha me ka lokomaikaʻi. Pau nā hana no kēia pō me ka hoʻomaikaʻi hoʻonani ʻoe, no ka hoʻoholomua i kā mākou hana me ka holomua ka maikaʻi. Nāu nō e ko mākou Akua, e ninini i kou hoʻopōmaikaʻi ma luna mākou pākahi a pau a me nā poʻe ʻē aʻe e hoʻohana i kēia hana ʻōlelo. Hoʻoikaika iā mākou ma ko ke kino ma ko ka ʻuhane. Nāu nō e kiaʻi mālama iā mākou i ko mākou hoʻi ʻana, i ko mākou hoʻi ʻana, ʻo ʻoe pū me mākou, ʻo ʻoe ma mua, ʻo ʻoe ma hope ma nā ʻaoʻao. ʻO kēia kaʻu pule noi, kaʻu pule hoʻomaikaʻi i mua o ʻoe, i loko kai no ka Makua, ke Keiki, a me ka ʻUhane Hemolele, me ke ao ka mōliʻi a hiki aku i ka lā a pau ʻole. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui. Aloha. ʻAe, aloha. ʻAe, aloha. Tūtū mama meaʻai naʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē ʻO ka ʻai kūpaʻa ʻO ka iʻa maloʻo Tūtū aloha nui ē Tūtū aloha nui ē Tūtū lomilomi Hoʻonani iaʻu i kuʻu wā kamaliʻi ē. ʻO ka ihu ʻupepe o ke kino.